Fy enw I yw Angharad Clos Stevens ac rwy'n gyd gyfarwyddydd yr rhaglen feistr hon mewn Cymdeithas, Amgylchedd a Newid Byd-Eang. Pwrpas y rhaglen feistr hon yw cyflwyno fframweithiau a safbwyntiau diwylliannol, gwleidyddol a chymdeithasegol sy'n ymdrin ar newidiadau cyflym a phellgyrhaeddol rydyn ni'n gweld yn ein byd o'n cwmpas ar hyn o bryd. Mae rhain yn cynnwys newid hinsawdd, mudo gorfodol, anghydraddoldebau, ffiniau rhwng pobloedd a chenhedloedd a gwahaniaethau dynol, ond hefyd ffurfiau newydd o solidariaeth, o ddangos solidariaeth rhyngom ar draws y byd. Fe fyddech chi'n ymuno ni yma yn Abertawe gyda'r chymuned fywiog o raddedigion yn yr adran. Mae gen i ni 2 raglen feistr arall ar ochr daearyddiaeth ffisegol, cymuned fawr o fyfyrwyr PhD, ond yr hyn sy'n unigryw mae'r rhaglen hon hefyd yw mae hi'n rhyng ddisgyblaethol ac mae cyfle i chi gymryd modiwlau yn yr adran hanes a gwleidyddiaeth yn ogystal ac yma yn daearyddiaeth. Nid yw'r radd hon yn cael ei dysgu trwy gyfrwng y Gymraeg, ond mae cyfle i chi weithio gyda tiwtor i drafod eich gwaith trwy gyfrwng y Gymraeg ac hefyd i ddatblygu a gweithio a ysgrifennu eich traethawd hir, eich prosiect annibynnol chi, gyda un o'r nifer o staff sy'n siarad Cymraeg yn yr adran. Rydyn ni'n edrych mlaen i groesawu chi yma i Adran Daearyddiaeth Prifysgol Abertawe.